Ìjàyè o ibi ọlá gbé tiwa o. Ìjàyè o ibi owó gbé tiwa o. Àtọmọkùnrin àtọmọbìnrin a ó sì lọ mọ̀jàyè nílé kúrùn mi Àjàdí Ìgbò. Ìjàyè o ibi ọlá gbé tiwa. Ìjàyè o ibi ọlá gbé tiwa o. Ìjàyè o ibi owó gbé tiwa o. Àtọmọkùnrin àtọmọbìnrin a ó sì lọ mọ̀jàyè nílé kúrùn mi Àjàdí Ìgbò. Ìjàyè o ibi ọlá gbé tiwa. MC Blessing. Oṣù bọ́bá ti mọ́ ìyá là pérégede balẹ̀ mi ó fò níjú eré mi dọ̀la. Àlàájà Kúdírátù Mojísọ́lá Àdùnní tí ìsọjọ́ mi lòdì mọ́ wá kí. Ẹ mọ̀ pé mo bá yín láyé mo sì pè é lóko là á pọba aládé ó kọ là á péjòyè. Aláṣẹ àtolùdarí iléeṣẹ́ Kumo Textile Store tí ń bẹ ní Òṣòdì nílùú Èkó ṣé ń bẹ nílé ní Àbóròdé. Ilé lọ́ba wọ̀ owó ní ẹkùnlé lọ́ba wọ̀ owó ọ̀dẹ̀ kò sí lọ́ba wọ̀ owó kan lé. Ìyá wa Àlàájà Gàníyàtù Àdùfẹ́ òyìnbó onísìmẹ́ǹtì tí í ṣe yeye tó bí ọlọ́mọ lọ́rán mi wá torọ́jọ́ ńlá lọ́jọ́ tá a bí ọ sáyé lọ́jọ́ tá a bí Àlàájà Kúmọ̀jì sílé ayé gbogbo ayé ní kí ti bàbá tìyá rẹ̀ kú ewu wọ́n kí kú oríire wọ́n lọ́mọ náà dàgbà yóò di ní ńlá adúpẹ́ pàdé ọjọ́ náà wàá gba ọjà re ọdọọdún ní sákórúwé ọdọọdún lérù wá wà ọdọọdún láàrin ọmọ obì lórí àtẹ ẹ mọ bẹ ní ọbẹ ní bẹsọ àtẹpẹlẹsẹ rẹ ọtẹnà ẹ ní ramáyé lọlọ Ọlọ́run ọbẹ sàmí ẹ màmá Bíọ́lá Balikis ní Canada orí rẹ ò ní burú láéláé ìyá Adéwùmí Rasheedat aya Àríṣekọ́lá olùdarí iléeṣẹ́ Rosary Store Òṣòdì Lagos yèyé Adémọ́lá Abdulbatai abọ́bajẹ́ ọkọ̀ àgbẹ̀rọ̀kọ bọ́dúndénù òní ramáyé lọ́lọ́ Ọlọ́run ọba ìyá Ayọ̀mídé àṣeyè lálákàn ṣepo ìmọ̀rẹ́ òní jọba láéláé mọ́ sàmí ẹ̀ gbogbo èso orí òní rẹ̀ dànù sàmí kó o tún gbé tó àmì mì tóbi dórí àwọn ọmọ rẹ̀ gan wọ́n kí ọkú ọdún òní fọdún èyí ṣàṣemọ́ Àlàájà Kúdírátù girama Mubarak Adébọ́lá girama Khalid Àríṣekọ́lá girama Ọlámídé Rámátìlú wọn ò ní sẹ́kù mọ́ ọ lójú lọ́la àlà lókè ó ti ṣòwò kalẹ̀ kó oréré jẹ́sì lókù tóbi dórí kábíyèsí aláyélúwà ọba Alhaji Abdulfatai Akórèdé Àkámọ́ pẹ̀lú olórí Báràká olúńlá tìlú Ìtorí wọn lẹ́ẹ̀kú ewu ọdún pẹ̀lú Àlàájà Ìsí Aláṣàbí ìyá tó dáa tó dùn ún wò béèyàn bá jẹ́ ní rí ẹ̀tọ́ àwa ni ká sọ Àlàájà Ìsí Aláṣàbí wọ́n ní gúnugún kan kì í kú ní kékeré àkàlàmọ̀kù kan kì í lọ ní rèwerèwe ẹ̀mí fọjọ́ ọlọ́jọ́ lọ ǹlẹ́ o Àlàájà Kúmọ̀jì ọlọ́jọ́ òbí ọdọọdún ni yemute gorí òun kẹ́ẹ̀pẹ́ láyé kẹ́ẹ̀pọ̀ láàrọ̀ Àlàájà Kúdírátù Mojísọ́lá Àdùnní Àlàájà Kúmọ̀jì tí gbogbo ayé wa ń pariwo jẹ́ ń kúkú wá kí ọ bí wọ́n ti kí bàbá àti yeye tó bí ọlọ́mọ ṣe bí Ìjàyè kúkú ni ọ́ Ìjàyè ní bàbá rẹ̀ Ìjàyè ní yeye tó bí ọlọ́mọ ǹlẹ́ o Ìjàyè Ìjàyè ọmọ kún mi Àjàdí Ìgbò kún mi tí kún mọ́ lóru ààrẹ ń pè ọ́ dífá bífá bá fọre báàrẹ ọ̀bá fọre ń kọ́ ààrẹ rákìtàn ó má di ẹbọ wálé kò jí bẹ́ẹ̀ ni kò pé àgbákò ládìẹ ṣe nílé bàbá àti yeye tó bí ọlọ́mọ aládìẹ ń lọgun ààrẹ ń lọta bá ààrẹ bá fúnni ládìẹ sì lójú máa fi gòdìdì ẹran lọ́wọ́ ẹni ìwìn wẹ́rẹ́ tí torí ọkọ̀ mọ́sádìwìn arówó rẹ̀ tù Àlàájà Kúdírátù Mojísọ́lá Àdùnní ọlọ́jọ́ bí òní jẹ́ ń kúkú kí ọ síwájú díẹ̀ sí ìwọ lọmọ pín ire láàre ìkan ò gbọ́dọ̀ jùkàn bí kan bá jùkàn bí kan bá jùkàn ogun ní dá sílẹ̀ nílé bàbá àti yeye tó bí ọlọ́mọ Àlàájà Kúdírátù Mojísọ́lá Àdùnní ó ti sọdún èyí orí òní ṣe láṣẹ mọ fún ọ kó o tún ṣe tẹ̀ mí. a ó sì lọ mọ̀jàyè ńlẹ̀ kún mi Àjàdí Ìgbò Ìjàyè o ibi ọlá gbé tiwa.